Kia ora e te whānau. Kuini. Ko Mandy Miriama Rāwiri ahau. Ko Miriama tōku ingoa Māori. Nō Taranaki, nō Ngāti Huia, nō Tainui ōku tūpuna. E mihi ana ki a koutou. Nō reira, tēnā koutou katoa. I whānau mai au i Paraparaumu, Kāpiti Coast. I tipu ake ai au i Kāpiti Coast, i Te Whanganui a Tara, i Wainuiomata, i Tamaki Makaurau hoki. Kei Waikanae au e noho ana. He kaiāwhina ahau, ko Nige tōku tāne, nō Pākehā. Māuiui ia. Tokorima āku tamafrikis, ko Riki rātou ko Miriama, ko Awhina, ko Maraea, ko Harley. And no he's not named after the piker. Toko 11 āku mokopuna. Ko Tānei rātou ko Azriel, ko Falcon, ko Alexis Rose, ko Noah, ko Ava, ko Isaiah, ko Matariki, ko Kahikatea, ko Levi, me ko Corey with a K. Ko te mea pai ki ahau, ko te whānau. Whanonga, manaaki, me hauora. And in England that means family, manners, respect and health. He whakatauki. He tangata akona ki te kainga tu ana, ki te marae tau ana. A person who learns at home shapes up well on the marae. Ugh, he waiata. Kua rongo anō a Missy Elliott? Ahau, Miss Te Waka. Ai. Engari, i te ao, i te pō, i te ao, i te pō, ka kōrero Māori. Ko au, ko koe, ko ia, ko ia, ko tātou, ko au, ko koe, ko ia, ko ia, ko tātou. Nō reira e te whānau, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.